áleykum. Assalawma áleykum. Wa áleykum. Assalawma áleykum. Ha, ne gáp? Tórejan aǵa, usını kám gáp pe endi? 40 jıldan keyin qatın dawım bar dep. Ho, qatın dawıń bolsa bereseń, ǵoshshım, haqqıń joq. Meniń kóship kelgenime 40 jıl boldı. Bir adım jer bunıń astına qaray ótip ketipti. Háne, jer jılısqan ba? Bunıń qorası jılısqan. Ey. Way, inim-ey. Jer hám jılına óz kósherinde bir márte aylanadı. Sol bir mártebe aylanǵan waqtında jılısadı deydi. Há, bunıń hám jeri seniń jerińe qarap azǵantay jılısqandı da. Ne? Sonda ne? Jerdiń kósheri meniń jerime qarap jılısa ma? E, qansha ketipti? 80 santimetr. Bazarbay inim, jasıń neshede? 58-de. Seniń she? 58 yarım. Haw, mınayaǵı jaqınlap qalıptı ǵo. Quday taala da ocheredke qaraytın bolsa, aldı menen adamǵa ózi eni 1 metr, uzınlıǵı 2 metr ǵana jer kerek. Endigi jaǵında ózlerińizge iyman tileń, insap bersin. Ekinshi mártebe bul másele boyınsha meniń aldıma kele bermeńder. Bıyıl báhárde emes pe edi ekewińizdi jarastırıp jibergenim? Jaman qatınnıń ıshqırınday bosasıp kete beredi ekensizler. Haw, kim tasladı? Haw, hesh kim joq ǵo. Oy, Bazarbay! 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 Ay, ólim! Mańlay qara. Bále bar ma edi? Qısa bermese. Ay, kim bolıw kerek edi? Men, ana kim ne? Urlaǵan adam, Erbay. How, tawıstı hesh kim urlaǵan joq. Ózi arasında jabayı qus degen ketip turadı. Ey, tawıs hám sizdiki bolǵannan keyin aylanıp keledi da. Bizdiki bolǵanda ya iyt jep keter edi, yamasa birew uslap alıp qamap qoyar edi. Ketse bulam kelip tur ǵo mine, quyrıq bárinen ayırılıp. Júr, Qurban, kettik. Ey, júre berseyshi. Haw, sen yarım jas úlken ediń ǵo. Aǵa, tawıs ta óz ayaǵı menen qaytıp keldi. Erbaydan sál uyatlaw bolǵan joq pa? Hey, balam-ey, bayaǵıda Ómirbek laqqı balasın sútke jiberip atırıp, jolda tógip qoyma dep, shekesine bir shappat bergen eken. Tártip-intizamnıń artıqmashlıǵı bolmaydı. Kimniń kim ekenin bilip júrgen shep emes. Bu qalay túsip júr? Qapılıp qaldı ǵoy. Kim tesken? Bunı qalay shıǵaraman? Chu! Chu! Dástan, o túye! Aǵa, qalay túsip ketken? Qaydan bileyin, tartıń! Qáne? Dástan, ne urıp tursań? Islep almayman, qorqaman. Mańlayım. Bu ne? Túye me? Ey, kórip tursań ǵo. Ha, bul qayaqtan kelip qalǵan? Aspannan. Shıq, áke. Qoyajaqsań ba? Bosa tezirek. Toqta, tayaq tartıw kerek. Onda túsip ketedi ǵo. Oybu, awır eken. Ey, qoya ǵoy, paydası joq. O, awzına qara. O, soyajaq. Ákele ǵoy tezirek. Mına pıshaq bola ma? Soymay tur, iyesine ne deymiz? Qashıń arman, barıń bar. Sizler qashıń bılay. Qaramań. Kóreyik te. Házir soyadı. Bismillah. Uy. Uy, kettik-á. Júriń úyge. Qara, ketti me? Boldı. Endi bunıń iyesin qayaqtan tabasań? Qaydem? Tórejan aǵaǵa barıp kóremen. Tezirek iyesi tabıla ǵoy qayda. Al, men barıp qaytayın, jumısqa ketip qalar. Yaqshı. Ow. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Amanlıq pa? Aman jatıp turdıń ba? Shúkir, aǵa, shúkir. Ha, jol bolsın. Azanda qattı ókirgen dawıstan oyanıp qarasam, úydiń aldındaǵı geshir uraǵa bir túye túsip, shıǵa almay atırǵan eken. Shıǵarayıq desek, kúshimiz jetpedi. Aqırı hadallap aldıq. Endi iyesin izlep kiyatırman. Kim túyesi boldı eken, aǵa? Bul dógerekte túyesi bar adam bar ma? Há, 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 há. Aytqanday, ana úshinshi kóshede Baltamurat degen jigit bar. Sol jigit túyesiz bolmaytuǵın edi. Bir bolsa, sonıki bolıwı múmkin. Barıp sorap kór. Yaqshı. Háy, Erbay, Erbay. Óziń bir ǵawǵaǵa jaqın júretuǵın jigit ekenseń dá. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Kel. Tórle, ǵoshshım. Izzet-abıray abıraydan ayırma. Qalay, ǵoshshım? Úy-ishler aman ba? Shúkir. Baltamurat aǵa, meniń kelgendegi maqsetim... Xabarım bar, Tórejan aǵa ayttı. Qazaqlarda bir naqıl bar. Bala qoldan keledi, maldı Quday beredi degen. Solay eken, Quday berip qoyǵan malǵa udayı kóz-qulaq bolmasań bolmaydı. Men azanda ornımnan tura sala, túyem menen atımnan xabar alaman. Áne, sonnan keyin barıp bala-shaǵamdı túwelleymen. Sebebi, bala-shaǵa esi-aqılı pútin adamzat. Olar mennen ruxsatsız hesh jaqqa ketpeydi. Al mınalar haywan ǵo. Haywanǵa bek bolmasań bolmaydı. Túyem qorada, ǵoshshım. Onda kimdiki boldı eken? Onı izleyseń. Eger kisi haqısınan qorqpasań, teriden shıǵarıp deńgene eteseń. Yaǵaw. Yaǵaw bolsa, sen bılay et. Bir qudadan tilegen jigit ekenseń. Men saǵan járdem qılayın. Jańa Tórejan aǵa da aytıp edi. Biziń attı min. Sóyt te qubla-shıǵısqa qaray tart. Bestóbeden ótkennen keyin Qızıldıń ishine qaray 30 shaqırımday júrseń, Qıygeldi degen qazaqtıń otawı menen otarı kórinedi. Áne, soǵan barasań. Qıygeldiniń bir-eki buwaz túyesi botalamaǵan bolsa, 57 túyesi bar. Sanın ózi bilmese de, men bilemen. Áne, bir bolsa sonıń túyesi boladı. Qıygeldi biraq márt qazaq. Hadal gápińdi aytıp barǵanıń ushın bir túye yarım túyeden keship jiberiwi hám múmkin. Al, jolıń bolsın. Ay, inim, atıń kim edi? Erbay. Eger Qıygeldi túyesinen keship jiberse, jarlasamız. Oy, mınaw qay bala boldı ózi? Atta otırısı biziń baldarǵa uqsamaydı. Assalawma áleykum, aǵa. Wa áleykum assalam. Mal-jandarıń aman ba? Aman, aman. Men qaladan kiyatırıp em, aǵa. Jaraydı. Biziń uraǵa bir túye oyılıp, sonıń iyesin izlep kiyatırman. Túye deyseń be? Awa. Jaraydı. 8, 9, 10, 11. Ey, Qurban, 1000 ólsheseń de jerińniń zıyatı zıyat ǵo. Bilemen. Sonıń ushın anıq belgi qoyıp, qoramdı buzajaqpan. He? Anaw kúngi Tórejan aǵa aytqanlı berli insapqa kelip, Qudaydan iyman tilep júrmen. Usı 80 santimetr zıyat jerdi ekewimiz bólissek. Sonda adamǵa 40 santimetrden iyman qosıla ma?